to say. So bear with me please if I take up too much of your time. You see in this box is a ring for your oldest. She's my everything, and all that I know is it would be such a relief if I knew that we were on the same side. 'Cause very soon I'm hoping that I can marry your daughter and make her my wife. I want her to be the only girl that I love for the rest of my life, and give her the best of me till the day that I die. Yeah, I'm gonna marry a princess and make her my queen. She'll be the most beautiful bride that I've ever seen. I can't wait to smile when she walks down the aisle on the arm of her father, on the day that I marry your daughter. She's been here every step since the day that we met. I'm scared to death to think of what would happen if she ever left. So don't you ever worry about me ever treating her bad. I've got most of my best done so far, so bring on the better ones. And till death do us part, there's no doubt in my mind, it's time, I'm ready to start. I swear to you with all of my heart, I'm gonna marry your daughter and make her my wife. I want her to be the only girl that I love for the rest of my life, and give her the best of me till the day that I die. Yeah, I'm gonna marry a princess and make her my queen. She'll be the most beautiful bride that I've ever seen. I can't wait to smile as she walks down the aisle on the arm of her father, on the day that I marry your daughter. The first time I saw her, I swear I knew that I'd say I do. I'm gonna marry your daughter and make her my wife. I want her to be the only girl that I love for the rest of my life, and give her the best of me till the day that I die. I'm gonna marry a princess and make her my queen. She'll be the most beautiful bride that I've ever seen. I can't wait to smile as she walks down the aisle on the arm of her father, on the day that I marry your daughter. Sir, I'm a bit nervous about being here today. Still not real sure what I'm going to say. So bear with me please if I take up too much of your time. You see in this box is a ring for your oldest. She's my everything, and all that I know is it would be such a relief if I knew that we were on the same side. 'Cause very soon I'm hoping that I can marry your daughter and make her my wife. I want her to be the only girl that I love for the rest of my life, and give her the best of me till the day that I die. Yeah, I'm gonna marry a princess and make her my queen. She'll be the most beautiful bride that I've ever seen. I can't wait to smile when she walks down the aisle on the arm of her father, on the day that I marry your daughter.
She's been here every step since the day that we met. I'm scared to death to think of what would happen if she ever left. So don't you ever worry about me ever treating her bad. I've got most of the best done so far. So bring on the better ones. And till death do us part, there's no doubt in my mind. It's time, I'm ready to start. I swear to you with all of my heart, I'm gonna marry your daughter and make her my wife. I want her to be the only girl that I love for the rest of my life, and give her the best of me till the day that I die. Yeah, I'm gonna marry a princess and make her my queen. She'll be the most beautiful bride that I've ever seen. I can't wait to smile as she walks down the aisle on the arm of her father, on the day that I marry your daughter. The first time I saw her, I swear I knew that I'd say I do. I'm gonna marry your daughter and make her my wife. I want her to be the only girl that I love for the rest of my life, and give her the best of me till the day that I die. I'm gonna marry a princess and make her my queen. She'll be the most beautiful bride that I've ever seen. I can't wait to smile as she walks down the aisle on the arm of her father, on the day that I marry your daughter. Sir, I'm a bit nervous about being here today. Still not real sure what I'm going to say, so bear with me please if I take up too much of your time. You see in this box is a ring for your oldest. She's my everything, and all that I know is it would be such a relief if I knew that we were on the same side. 'Cause very soon I'm hoping that I can marry your daughter and make her my wife. I want her to be the only girl that I love for the rest of my life, and give her the best of me till the day that I die. Yeah, I'm gonna marry a princess and make her my queen. She'll be the most beautiful bride that I've ever seen. I can't wait to smile when she walks down the aisle on the arm of her father, on the day that I marry your daughter. She's been here every step since the day that we met. I'm scared to death to think of what would happen if she ever left. So don't you ever worry about me ever treating her bad. I've got most of the best done so far. So bring on the better ones. And till death do us part, there's no doubt in my mind. It's time, I'm ready to start. I swear to you with all of my heart, I'm gonna marry your daughter and make her my wife. I want her to be the only girl that I love for the rest of my life, and give her the best of me till the day that I die. Yeah, I'm gonna marry a princess and make her my queen. She'll be the most beautiful bride that I've ever seen. I can't wait to smile
as she walks down the aisle on the arm of her father. On the day that I marry your daughter, the first time I saw her, I swear I knew that I'd say I do. I'm gonna marry your daughter and make her my wife. I want her to be the only girl that I love for the rest of my life, and give her the best of me till the day that I die. I'm gonna marry a princess and make her my queen. She'll be the most beautiful bride that I've ever seen. I can't wait to smile as she walks down the aisle on the arm of her father, on the day that I marry your daughter. Sir, I'm a bit nervous about being here today. Still not real sure what I'm going to say, so bear with me please if I take up too much of your time. You see in this box is a ring for your oldest. She's my everything, and all that I know is it would be such a relief if I knew that we were on the same side. 'Cause very soon I'm hoping that I can marry your daughter and make her my wife. I want her to be the only girl that I love for the rest of my life, and give her the best of me till the day that I die. Yeah, I'm gonna marry a princess and make her my queen. She'll be the most beautiful bride that I've ever seen. I can't wait to smile when she walks down the aisle on the arm of her father, on the day that I marry your daughter. She's been here every step since the day that we met. I'm scared to death to think of what would happen if she ever left. So don't you ever worry about me ever treating her bad. I've got most of my best done so far, so bring on the better ones. And till death do us part, there's no doubt in my mind. It's time, I'm ready to start. I swear to you with all of my heart, I'm gonna marry your daughter and make her my wife. I want her to be the only girl that I love for the rest of my life, and give her the best of me till the day that I die. Yeah, I'm gonna marry a princess and make her my queen. She'll be the most beautiful bride that I've ever seen. I can't wait to smile as she walks down the aisle on the arm of her father, on the day that I marry your daughter. The first time I saw her, I swear I knew that I'd say I do. I'm gonna marry your daughter and make her my wife. I want her to be the only girl that I love for the rest of my life, and give her the best of me till the day that I die. I'm gonna marry a princess and make her my queen. She'll be the most beautiful bride that I've ever seen. I can't wait to smile as she walks down the aisle on the arm of her father, on the day that I marry your daughter. Sir, I'm a bit nervous
about being here today. Still not real sure what I'm going to say, so bear with me please if I take up too much of your time. You see in this box is a ring for your oldest. She's my everything, and all that I know is it would be such a relief if I knew that we were on the same side. 'Cause very soon I'm hoping that I can marry your daughter and make her my wife. I want her to be the only girl that I love for the rest of my life, and give her the best of me till the day that I die. Yeah, I'm gonna marry a princess and make her my queen. She'll be the most beautiful bride that I've ever seen. I can't wait to smile when she walks down the aisle on the arm of her father, on the day that I marry your daughter. She's been here every step since the day that we met. I'm scared to death to think of what would happen if she ever left. So don't you ever worry about me ever treating her bad. I've got most of the best done so far, so bring on the better ones. And till death do us part, there's no doubt in my mind, it's time, I'm ready to start. I swear to you with all of my heart, I'm gonna marry your daughter and make her my wife. I want her to be the only girl that I love for the rest of my life, and give her the best of me till the day that I die. Yeah, I'm gonna marry a princess and make her my queen. She'll be the most beautiful bride that I've ever seen. I can't wait to smile as she walks down the aisle on the arm of her father, on the day that I marry your daughter. The first time I saw her, I swear I knew that I'd say I do. I'm gonna marry your daughter and make her my wife. I want her to be the only girl that I love for the rest of my life, and give her the best of me till the day that I die. I'm gonna marry a princess and make her my queen. She'll be the most beautiful bride that I've ever seen. I can't wait to smile as she walks down the aisle on the arm of her father, on the day that I marry your daughter. Sir, I'm a bit nervous about being here today. Still not real sure what I'm going to say, so bear with me please if I take up too much of your time. You see in this box is a ring for your oldest. She's my everything, and all that I know is it would be such a relief if I knew that we were on the same side. 'Cause very soon I'm hoping that I can marry your daughter and make her my wife. I want her to be the only girl that I love for the rest of my life, and give her the best of me till the day that I die. Yeah, I'm gonna marry a princess and make her my queen. She'll be the most beautiful bride that I've ever seen. I can't wait to smile when she walks down the aisle on the arm of her father,
on the day that I marry your daughter. She's been here every step since the day that we met. I'm scared to death to think of what would happen if she ever left. So don't you ever worry about me ever treating her bad. I've got most of my best done so far. So bring on the better ones. And till death do us part, there's no doubt in my mind. It's time, I'm ready to start. I swear to you with all of my heart, I'm gonna marry your daughter and make her my wife. I want her to be the only girl that I love for the rest of my life, and give her the best of me till the day that I die. Yeah, I'm gonna marry a princess and make her my queen. She'll be the most beautiful bride that I've ever seen. I can't wait to smile as she walks down the aisle on the arm of her father, on the day that I marry your daughter. The first time I saw her, I swear I knew that I'd say I do. I'm gonna marry your daughter and make her my wife. I want her to be the only girl that I love for the rest of my life, and give her the best of me till the day that I die. I'm gonna marry a princess and make her my queen. She'll be the most beautiful bride that I've ever seen. I can't wait to smile as she walks down the aisle on the arm of her father, on the day that I marry your daughter. Sir, I'm a bit nervous about being here today. Still not real sure what I'm going to say, so bear with me please if I take up too much of your time. You see in this box is a ring for your oldest. She's my everything, and all that I know is it would be such a relief if I knew that we were on the same side. 'Cause very soon I'm hoping that I can marry your daughter and make her my wife. I want her to be the only girl that I love for the rest of my life, and give her the best of me till the day that I die. Yeah, I'm gonna marry a princess and make her my queen. She'll be the most beautiful bride that I've ever seen. I can't wait to smile when she walks down the aisle on the arm of her father, on the day that I marry your daughter. She's been here every step since the day that we met. I'm scared to death to think of what would happen if she ever left. So don't you ever worry about me ever treating her bad. I've got most of my best done so far. So bring on the better ones. And till death do us part, there's no doubt in my mind. It's time, I'm ready to start. I swear to you with all of my heart, I'm gonna marry your daughter and make her my wife. I want her to be the only girl that I love for the rest of my life, and give her the best of me till the day that I die. Yeah, I'm gonna marry a princess and make her my queen. She'll be
ever seen. I can't wait to smile as she walks down the aisle on the arm of her father. On the day that I marry your daughter. The first time I saw her, I swear I knew that I'd say I do. I'm gonna marry your daughter and make her my wife. I want her to be the only girl that I love for the rest of my life, and give her the best of me till the day that I die. I'm gonna marry your princess and make her my queen. She'll be the most beautiful bride that I've ever seen. I can't wait to smile as she walks down the aisle on the arm of her father. On the day that I marry your daughter. Sir, I'm a bit nervous about being here today. Still not real sure what I'm going to say, so bear with me please if I take up too much of your time. You see in this box is a ring for your oldest. She's my everything, and all that I know is it would be such a relief if I knew that we were on the same side. 'Cause very soon I'm hoping that I can marry your daughter and make her my wife. I want her to be the only girl that I love for the rest of my life, and give her the best of me till the day that I die. Yeah, I'm gonna marry a princess and make her my queen. She'll be the most beautiful bride that I've ever seen. I can't wait to smile when she walks down the aisle on the arm of her father. On the day that I marry your daughter. She's been here every step since the day that we met. I'm scared to death to think of what would happen if she ever left. So don't you ever worry about me ever treating her bad. I've got most of the best done so far, so bring on the better ones. And till death do us part, there's no doubt in my mind. It's time, I'm ready to start. I swear to you with all of my heart, I'm gonna marry your daughter and make her my wife. I want her to be the only girl that I love for the rest of my life, and give her the best of me till the day that I die. Yeah, I'm gonna marry your princess and make her my queen. She'll be the most beautiful bride that I've ever seen. I can't wait to smile as she walks down the aisle on the arm of her father. On the day that I marry your daughter. The first time I saw her, I swear I knew that I'd say I do. I'm gonna marry your daughter and make her my wife. I want her to be the only girl that I love for the rest of my life, and give her the best of me till the day that I die. I'm gonna marry your princess and make her my queen. She'll be the most beautiful bride that I've ever seen. I can't wait to smile as she walks down the aisle on the arm of her father. On the day that I marry your daughter.
Sir, I'm a bit nervous about being here today. Still not real sure what I'm going to say. So bear with me please if I take up too much of your time. You see in this box is a ring for your oldest. She's my everything, and all that I know is it would be such a relief if I knew that we were on the same side. 'Cause very soon I'm hoping that I can marry your daughter and make her my wife. I want her to be the only girl that I love for the rest of my life, and give her the best of me till the day that I die. Yeah, I'm gonna marry a princess and make her my queen. She'll be the most beautiful bride that I've ever seen. I can't wait to smile when she walks down the aisle on the arm of her father, on the day that I marry your daughter. She's been here every step since the day that we met. I'm scared to death to think of what would happen if she ever left. So don't you ever worry about me ever treating her bad. I've got most of the best done so far. Walks down the aisle on the arm of her father, on the day that I marry your daughter. The first time I saw her, I swear I knew that I'd say I do. I'm gonna marry your daughter and make her my wife. I want her to be the only girl that I love for the rest of my life, and give her the best of me till the day that I die. I'm gonna marry your princess and make her my queen. She'll be the most beautiful bride that I've ever seen. I can't wait to smile as she walks down the aisle on the arm of her father, on the day that I marry your daughter. Sir, I'm a bit nervous about being here today. Still not real sure what I'm going to say. So bear with me please if I take up too much of your time. You see in this box is a ring for your oldest. She's my everything, and all that I know is it would be such a relief if I knew that we were on the same side. 'Cause very soon I'm hoping that I can marry your daughter and make her my wife. I want her to be the only girl that I love for the rest of my life, and give her the best of me till the day that I die. Yeah, I'm gonna marry a princess and make her my queen. She'll be the most beautiful bride that I've ever seen. I can't wait to smile when she walks down the aisle on the arm of her father,
on the day that I marry your daughter. She's been here every step since the day that we met. Scared to death to think of what would happen if she ever left. So don't you ever worry about me ever treating her bad. I've got most of the best done so far. So bring on the better ones, and till death do us part. There's no doubt in my mind, it's time, I'm ready to start. I swear to you with all of my heart, I'm gonna marry your daughter and make her my wife. I want her to be the only girl that I love for the rest of my life, and give her the best of me till the day that I die. Yeah, I'm gonna marry your princess and make her my queen. She'll be the most beautiful bride that I've ever seen. I can't wait to smile as she walks down the aisle on the arm of her father, on the day that I marry your daughter. The first time I saw her, I swear I knew that I'd say I do. I'm gonna marry your daughter and make her my wife. I want her to be the only girl that I love for the rest of my life, and give her the best of me till the day that I die. I'm gonna marry a princess and make her my queen. She'll be the most beautiful bride that I've ever seen. I can't wait to smile as she walks down the aisle on the arm of her father, on the day that I marry your daughter. Sir, I'm a bit nervous about being here today. Still not real sure what I'm going to say, so bear with me please if I take up too much of your time. You see in this box is a ring for your oldest. She's my everything, and all that I know is it would be such a relief if I knew that we were on the same side. 'Cause very soon I'm hoping that I can marry your daughter and make her my wife. I want her to be the only girl that I love for the rest of my life, and give her the best of me till the day that I die. Yeah, I'm gonna marry a princess and make her my queen. She'll be the most beautiful bride that I've ever seen. I can't wait to smile when she walks down the aisle on the arm of her father, on the day that I marry your daughter. She's been here every step since the day that we met. Scared to death to think of what would happen if she ever left. So don't you ever worry about me ever treating her bad. I've got most of the best done so far. So bring on the better ones, and till death do us part. There's no doubt in my mind, it's time, I'm ready to start. I swear to you with all of my heart, I'm gonna marry your daughter and make her my wife. I want her to be the only girl that I love for the rest of my life, and give her the best of me till the day that I die. Yeah, I'm gonna marry a princess and make her my queen. She'll be
smile as she walks down the aisle on the arm of her father. On the day that I marry your daughter, the first time I saw her, I swear I knew that I'd say I do. I'm gonna marry your daughter and make her my wife. I want her to be the only girl that I love for the rest of my life, and give her the best of me till the day that I die. I'm gonna marry your princess and make her my queen. She'll be the most beautiful bride that I've ever seen. I can't wait to smile as she walks down the aisle on the arm of her father. On the day that I marry your daughter. Sir, I'm a bit nervous about being here today. Still not real sure what I'm going to say, so bear with me please if I take up too much of your time. You see in this box is a ring for your oldest. She's my everything, and all that I know is it would be such a relief if I knew that we were on the same side. 'Cause very soon I'm hoping that I can marry your daughter and make her my wife. I want her to be the only girl that I love for the rest of my life, and give her the best of me till the day that I die. Yeah, I'm gonna marry a princess and make her my queen. She'll be the most beautiful bride that I've ever seen. I can't wait to smile when she walks down the aisle on the arm of her father. On the day that I marry your daughter. She's been here every step since the day that we met. I'm scared to death to think of what would happen if she ever left. So don't you ever worry about me ever treating her bad. I've got most of my best done so far, so bring on the better ones. And till death do us part, there's no doubt in my mind. It's time, I'm ready to start. I swear to you with all of my heart, I'm gonna marry your daughter and make her my wife. I want her to be the only girl that I love for the rest of my life, and give her the best of me till the day that I die. Yeah, I'm gonna marry your princess and make her my queen. She'll be the most beautiful bride that I've ever seen. I can't wait to smile as she walks down the aisle on the arm of her father. On the day that I marry your daughter, the first time I saw her, I swear I knew that I'd say I do. I'm gonna marry your daughter and make her my wife. I want her to be the only girl that I love for the rest of my life, and give her the best of me till the day that I die. I'm gonna marry your princess and make her my queen. She'll be the most beautiful bride that I've ever seen. I can't wait to smile as she walks down the aisle.
I want her to be the only girl that I love for the rest of my life, and give her the best of me till the day that I die. Yeah, I'm gonna marry a princess and make her my queen. She'll be the most beautiful bride that I've ever seen. I can't wait to smile as she walks down the aisle on the arm of her father, on the day that I marry your daughter. The first time I saw her, I swear I knew that I'd say I do. I'm gonna marry your daughter and make her my wife. I want her to be the only girl that I love for the rest of my life, and give her the best of me till the day that I die. I'm gonna marry a princess and make her my queen. She'll be the most beautiful bride that I've ever seen. I can't wait to smile as she walks down the aisle on the arm of her father, on the day that I marry your daughter. Sir, I'm a bit nervous about being here today. Still not real sure what I'm going to say, so bear with me please if I take up too much of your time. You see in this box is a ring for your oldest. She's my everything, and all that I know is it would be such a relief if I knew that we were on the same side. 'Cause very soon I'm hoping that I can marry your daughter and make her my wife. I want her to be the only girl that I love for the rest of my life, and give her the best of me till the day that I die. Yeah, I'm gonna marry a princess and make her my queen. She'll be the most beautiful bride that I've ever seen. I can't wait to smile when she walks down the aisle on the arm of her father, on the day that I marry your daughter. She's been here every step since the day that we met. I'm scared to death to think of what would happen if she ever left. So don't you ever worry about me ever treating her bad. I've got most of the best done so far, so bring on the better ones. And till death do us part, there's no doubt in my mind. It's time, I'm ready to start. I swear to you with all of my heart, I'm gonna marry your daughter and make her my wife. I want her to be the only girl that I love for the rest of my life, and give her the best of me till the day that I die. Yeah, I'm gonna marry a princess and make her my queen. She'll be the most beautiful bride that I've ever seen. I can't wait to smile as she walks down the aisle on the arm of her father, on the day that I marry your daughter. The first time I saw her, I swear I knew that I'd say I do. I'm gonna marry your daughter and make her my wife. I want her to be the only girl that I love for the rest of my life, and give her the best of me till the day that I die. I'm gonna marry a princess and make her my queen. She'll be the most beautiful bride that I've ever seen. I can't wait to smile
as she walks down the aisle on the arm of her father, on the day that I marry your daughter. Sir, I'm a bit nervous about being here today. Still not real sure what I'm going to say. So bear with me please if I take up too much of your time. You see in this box is a ring for your oldest. She's my everything, and all that I know is it would be such a relief if I knew that we were on the same side. 'Cause very soon I'm hoping that I can marry your daughter and make her my wife. I want her to be the only girl that I love for the rest of my life, and give her the best of me till the day that I die. Yeah, I'm gonna marry a princess and make her my queen. She'll be the most beautiful bride that I've ever seen. I can't wait to smile when she walks down the aisle on the arm of her father, on the day that I marry your daughter. She's been here every step since the day that we met. I'm scared to death to think of what would happen if she ever left. So don't you ever worry about me ever treating her bad. I've got most of the best done so far. So bring on the better ones, and till death do us part. There's no doubt in my mind, it's time, I'm ready to start. I swear to you with all of my heart, I'm gonna marry your daughter and make her my wife. I want her. Semua mengambil tempat duduk di dalam. Sekali lagi, semua keluarga mengambil tempat duduk di dalam. Selamat pagi dan shalom. Saya ulangi, shalom. Ya, salam sejahtera bagi kita semua dan selamat datang. Kami ucapkan kepada Bapak Ibu, kedua keluarga besar, mempelai dan seluruh jemaat Tuhan Gereja Toraja yang hadir pada saat ini. Hari ini kita berkumpul di rumah Tuhan dengan penuh sukacita untuk menjadi saksi atas janji suci dan pemberkatan nikah kedua anak kekasih kita, Wandi Setia Nigara dan Kenny Dio Bandaso, sarjana pertanian. Akan didahului oleh saksofon, kemudian disambut oleh pujian Wonderful Day dari Mamaza ketika iring-iringan pengantin masuk.
Pembinaan dan SPH. Silakan Bu. Jemaat yang dikasihi Tuhan, segenap keluarga yang hadir,
Saudara-saudara sidang jemaat Tuhan, seperti telah diumumkan kepada sidang jemaat 2 minggu berturut-turut, bahwa bila tak ada halangan, Saudara Wandi Setianikara dengan Saudari Keni Diobandaso akan diberkati dan diteguhkan dalam nikah pada jam ini di tengah-tengah jemaat Biringkanaya. Karena halangan yang dimaksud tidak ada, maka pemberkatan dan peneguhan perkawinan akan dilaksanakan dalam ibadah saat ini. Mari mempersiapkan segala hati pikiran kita tertuju hanya kepada Kristus yang akan kita sembah pada saat ini. Dan dengan penuh sukacita saya jemput kita bangkit berdiri. Kepada kedua mempelai, ibu bapak, saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan, bahwa pertolongan kita adalah dalam nama Tuhan yang menjadikan langit dan bumi. Amin. Salam sejahtera bagi kami. Kepada kedua mempelai, ibu bapak, saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan, dengarkanlah sekarang sabda Tuhan yang telah menjadikan langit dan bumi, dan yang telah menjadikan manusia itu laki-laki dan perempuan. Tuhan bersabda, "Tidak baik kalau manusia itu seorang diri saja. Aku akan membuat penolong baginya yang sepadan dengan dia." Sebab itu janganlah saudara-saudara meragukan apakah nikah itu berkenan kepada Tuhan. Sabdanya memberitakan kepada kita bahwa Allah sendiri telah menjadikan untuk manusia yang pertama seorang perempuan dan sudah membawa kepadanya untuk menjadi istrinya. Dengan itu Allah hendak menyatakan bahwa juga sekarang Dialah yang menghubungkan seorang laki-laki dengan seorang perempuan. Yesus Kristus yang menyebut dirinya sendiri mempelai jemaatnya dengan menghadiri pernikahan di Kana telah menunjukkan dengan berkatnya bahwa ia sedia menolong orang yang menikah. Allah telah menjadikan laki-laki dan perempuan begitu rupa supaya sama-sama akan membentuk suatu persekutuan yang kuat dan benar di dunia ini. Dengan demikian mereka akan berdiri teguh dan benar di tengah pencobaan hidup. Amin. Mari kita puji muliakan Tuhan dari PKJ 159 ayat 1 dan 2.
Bersama dengan kedua mempelai, kita akan bersama-sama akan mendengarkan Silakan akan berdiri. perintah mengasihi. Dari Injil Matius pasal 22 ayat 37 sampai ayatnya yang ke-40 demikian. Jawab Yesus kepadanya, "Kasihilah Tuhan Allahmu dengan segenap hatimu, dan dengan segenap jiwamu, dan dengan segenap akal budimu. Itulah hukum yang terutama dan yang pertama. Dan hukum yang kedua yang sama dengan itu ialah, kasihilah sesamamu manusia seperti dirimu sendiri. Pada kedua hukum inilah tergantung seluruh hukum Taurat dan kitab para nabi." Amin. Saatnya bagi kita bersama akan membaca akan firman Tuhan dalam ibadah pemberkatan perkawinan terhadap kedua saudara kekasih kita Wandi Setia Negara dengan saudari Kenny Dio Bandaso. Dan sebelum kita membaca bagian firman Tuhan yang saya sudah siapkan, mari kita mohon pimpinan Roh Kudus dan kita berdoa. Bersama dengan kedua mempelai, bersama dengan orang tua, bersama dengan sanak saudara dan segenap keluarga, serta jemaat Tuhan, kami datang tunduk kepala di hadapan-Mu, pertanda bahwa bersama dengan kedua mempelai, kami datang untuk menyerahkan hidup kami, menyerahkan perkawinan kedua anak atau saudara kami di hadapan Tuhan dalam gedung gereja ini. Dan saatnya bagi kami untuk membaca dan mendengarkan firman-Mu. Ya Allah Roh Kudus, kami percaya Engkau hadir dalam gedung gereja ini, sehingga kehadiran-Mu menguasai hati, pikiran, dan hidup kami bersama dengan kedua mempelai, sehingga apa yang kami dengarkan tidak lewat begitu saja, bagaikan angin tanpa meninggalkan bekas, melainkan tetap tinggal dalam hidup kami, kini dan seterusnya dalam sepanjang sejarah hidup kami. Inilah doa kami. Ampunilah segala dosa dan kesalahan kami.
Lalu Engkau menerima kami melalui Tuhan kami Yesus Kristus, yang adalah kebangkitan, yang adalah kemenangan dari segala maut. Haleluya. Amin. Kita buka Maleakhi pasalnya yang kedua ayat 14 sampai ayatnya yang ke-16. Maleakhi pasal 2 ayat 14 sampai ayatnya yang ke-16. Kalau kita sudah dapatkan, mari kita perhatikan dan saya bacakan untuk kita semua. Dan kamu bertanya, oleh karena apa? Oleh sebab Tuhan telah menjadi saksi antara engkau dan istri masa mudamu, yang kepadanya engkau telah tidak setia. Padahal dialah teman sekutumu dan istri perjanjianmu. Bukankah Allah yang esa menjadikan mereka daging dan roh? Dan apakah yang dikehendaki kesatuan ini? Keturunan ilahi. Jadi jagalah dirimu, dan janganlah orang tidak setia terhadap istri dari masa mudanya, sebab aku membenci perceraian. Firman Tuhan Allah Israel. Juga orang yang menutupi pakaiannya dengan kekerasan. Firman Tuhan semesta alam. Maka jagalah dirimu dan janganlah berkhianat. Demikian pembacaan firman Tuhan bersama dengan kedua mempelai, anak dan saudara kekasih kita Wandi dan Kenny. Kita sama-sama tetap disebut sebagai orang yang berbahagia karena kesetiaan kita untuk membaca dan mendengar, lalu kemudian kita berusaha untuk melakukan dalam sepanjang sejarah kehidupan yang Tuhan masih anugerahkan, baik kepada kedua mempelai dan juga kepada kita semua. Kepada kedua mempelai, Bapak Ibu, saudara-saudara, selamat siang, mulai siang. Ya, selamat siang, salam sehat dan shalom. Ya, puji syukur yang pertama kita sampaikan kepada Tuhan kita Yesus Kristus, karena kedua anak atau saudara kekasih kita selama ini telah menjalin cinta kasih di antara mereka berdua. Ya, dan kemudian kita bersyukur bahwa pada hari ini kedua anak atau saudara kekasih kita ini membawa perkawinan mereka di hadapan Tuhan dalam gedung gereja ini. Jadi mereka tidak memilih tempat, misalkan di hotel kah, atau di restoran kah, atau di taman bunga kah. Iya. Tetapi mereka berdua memilih gedung gereja sebagai tempat ya di mana orang yang percaya kepada Tuhan menyatukan hidup mereka untuk menyembah Tuhan. Itu yang kedua. Yang ketiga ialah kita bersyukur bersama-sama
bahwa media sosial selain itu bermanfaat untuk kita sebagai persekutuan dan sebagai jemaat Tuhan, ya bermanfaat untuk kita memperoleh informasi begitu cepat dan juga kita memberikan informasi begitu cepat. Ya, dan rupanya sosial media ini menjadi berkat bagi kedua anak atau saudara kekasih kita. Ya. Jadi ya tona pranikah, ya persiapan nikah, ya kami bercakap-cakap kukutanai te pia sola dua te anakta si ampota si luta sola dua nakua umbaramini sitam, ya nakua lupa pendeta medsos, iya medsos. Rupanya dari medsos ke mata turun ke hati. Ya tona kita dolona. Iya, taluri luar luna biasa. Dari mata turun ke ya piato temo kerangan. Iya, dari medsos masuk ke mata. Milong te. Lalu kemudian turun di hatinya. Setelah turun dalam hatinya, mereka menetapkan masing-masing. Lako Pak Yohanes dengan Ibu Yuliana, apakah ketika itu lalu kemudian Wandi melapor lako kamu soal dua? Tak bang oke kumua Dedi, Mami, ya sudah ada tulang rusuk saya yang sudah lama saya nantikan. Bentuknya bagus, bodinya atletis. Iya, ini tak bang lah. Ya, tapi tak heran tumba toh, kan pada akhirnya sampaikan juga. Demikian juga buat Pak Matius bersama dengan Ibu Oktavina waktu demo tu kekasih hatin nate kini nalapor dulu karena kalako kamu nalapor le nakwa indek mutu kusangan na. Iya, laki-laki yang saya harapkan yang bisa menjadi pendamping yang setia dan menjadi sahabat, ya, dan menjadi penjaga, ya, bisa nak jagai. Sabah bodinya lumayan. Jadian nama lain asumalong solat to mataku sia tahu. Ya, tak atau barani mak fiu. Ya biasa sih tuh dulu, tapi itu bukan pengalaman saya. Ya pengalaman ya, banyak orang. Anak demo tono porai, terutama kalau kami muane, ya sabah biasa kan ni mataku kempo kali itu di dalam hati kami. Ya betul biasa dipakai tuh ya media yang lain melalui bibir. Di penonton ini meto mak suling-suling puduk meto. Ya untuk apa? Berarti ada yang dia suka. Nah kita bersyukur Bapak Ibu Saudara-saudara, seperti yang saya katakan tadi, ternyata bahwa media sosial itu sangat bermanfaat. Kita pakai milih, tapi tidak bermanfaat ya kalau kita tidak gunakan dengan bagus. Jadi kutiro-tiro mentiro-tiro na, ya kayaknya lebih banyak orang muda daripada orang dewasa. Berkasus ya, budak-budak kutiro. Zaman mimoto temo, gunakan dengan bagus media sosial itu. Ya, contohnya siluta selalu Wandi, rupanya kreatif sekali di Wandi ini. Ya, kreatif untuk mencari jodoh. Ya, ikuti itu. Ya, tapi bisa duka secara langsung. Ya, kelisia dulu gereja taraka. Ya, sepersekutuan raka. Ya, supaya terjadi apa yang disebut dengan pasangan yang
seimbang. Ya, pasangan yang terdiri dari terang dan terang. Ya, sehingga menghasilkan terang yang begitu luar biasa, terang yang memancar. Ya, dalam kehidupan kedua anak atau saudara kekasih kita, menerangi apa yang ada di sekeliling mereka. Ya, menjadi terang dalam dunia kerja mereka, menjadi terang dalam dunia usaha, menjadi terang dalam pelayanan dan lain sebagainya. Ya, dan karena itulah Bapak Ibu saudara-saudara, perikop pembacaan kita pada hari ini sesungguhnya menasihatkan kepada semua orang percaya tanpa kecuali. Bahkan semua umat manusia di dunia ini dituntut untuk menyatakan kesetiaan dalam hidupnya. Setia kepada Sang Khalik langit dan bumi. Saya kira baik mempelai, orang tua, Bapak Ibu saudara-saudara meyakini benar bahwa yang ada di jagat raya ini, termasuk di bumi ini, diciptakan oleh Tuhan yang sama. Ya, bagaimana Wandi dengan Kenny? Yakin itu? Ya, bahwa semua umat manusia di dalam bumi ini semuanya diciptakan oleh Tuhan yang sama, kan? Hanya persoalannya ialah bahwa ya, manusia yang adalah ciptaan Tuhan itu ya tidak mengakui keberadaan Tuhan dalam hidupnya. Ia datang kepada miliknya, tetapi miliknya itu sendiri tidak mengenalnya. Karena tidak mengenalnya, ya sedikit pun tidak pernah menyebut namanya itu sendiri. Nah, kita bersyukur Bapak Ibu saudara-saudara bahwa ketika mereka berkenalan, mereka belajar untuk kemudian setia. Dera kami putus, lek Wandi, demi putus, tak lek. Kenny pernah putus dengan tidak pernah? Wah, luar biasa. Itu adalah salah satu bukti ya kesetiaan yang mereka bangun. Jadi mereka selama kurun waktu kurang lebih 2 tahun. Kalau tidak salah ya, kurang lebih 2 tahun. Ya, mereka membina perkenalan mereka, belajar untuk menjadi suami, belajar untuk menjadi istri. Dan saya yakin dan bersama dengan orang tua kekasih, sanak saudara dan segenap keluarga, bahkan kita semua yang hadir ini, yakin dengan seyakin-yakinnya bahwa mereka telah memelihara kesetiaan pada waktu mereka masih berkenalan. Kalau boleh saya katakan bahwa itu adalah kesetiaan kecil. Mengapa saya katakan kesetiaan kecil? Karena mereka masih ya diperhadapkan dengan berbagai macam pilihan-pilihan. Tetapi Bapak Ibu saudara-saudara, bahwa dalam pemberkatan perkawinan ini kesetiaan mereka itu akan diuji. Yakin toh Wandi dengan Kenny? Iya. Jangan sampai ya kesetiaan kalian itu hanya sebatas pada waktu berkenalan. Sebelum menjadi suami dan istri. Ya, lancar sekali Wandi mak telepon. Oke nih. Aku rindu padamu. Mantap. Ya. Engkau bagaikan ya air sejuk. Engkaulah salju harapanku. Iya. Mami liu dirangi. Naku biasa tahu naku toraya naku aku mau. Anna tak apa nadeni satu dalam sebagai suami istri. Titodo tu calon pasangan ta, minda tu tasengke. Oh berarti biasa le. Oh, iya. Batu tu nasengke. Biasa na pengkolakan tok batu tu, nami magasal pengkolakan. Tapi seiring dengan perjalanan waktu,
Ya ternyata tidak seperti itu lagi. Yang disalahkan bukan lagi benda, tetapi yang disalahkan adalah siapa? Iya, pasangan. Ya seperti itu. Nah biasa mereka temeto bene mekutana-tana lampenena. Di mana kesetiaannya selama ini? Iya. Ternyata kesetiaanmu itu sandiwara. Tidak seperti lagu yang mengatakan kesetiaan ini bukanlah sandiwara. Iya. Ya. Kesetiaan Wandi bukan sandiwara ya. Itu harus diterima. Demikian juga dengan Kendi, kesetiaannya bukan kesetiaan yang bukan kesetiaan sandiwara, tetapi kesetiaan yang tulus. Ya. Kesetiaan yang tulus itu Bapak Ibu saudara-saudara tidak bisa dinilai dengan apapun. Iya. Nami budak temi pak barang apa? Boleh dikatakan bahwa biar pulau itu bisa kita kuasai, bisa kita beli. Tapi kalau tidak ada kesetiaan pada pasangan, sekalipun berlanjut itu katakanlah ya harta benda itu, mungkin dari luar orang lihat sejahtera, tetapi sesungguhnya batinnya tidak. Karena apa? Karena bagian dalam iman yaitu kesetiaan tidak dipelihara. Iman itu tidak berdiri sendiri, kesetiaan itu tidak berdiri sendiri, melainkan satu kesatuan yang utuh. Kalau kesetiaan Bapak Ibu saudara-saudara tidak bisa dijamin, maka saya percaya bahwa yang lainnya pun juga tidak dijamin. Tapi saya yakin dan percaya bahwa ya kedua anak atau saudara kekasih kita ini ya akan tetap setia. Pertanyaannya ialah bahwa mengapa seseorang harus setia pada pasangannya? Matajang lampa basan tanina. Oh matajang liu. Tanpa ada penjelasan selanjutnya itu ya kita bisa mengerti tanpa harus ada penafsiran yang sangat-sangat mendalam. Nah, biasa aku tahu kumua penafsirannya tidak mendalam. Ya untuk apa penafsiran mendalam? Tetapi tidak semua lalu kemudian dimengerti. Biar hanya penafsiran terhadap firman Tuhan, penghayatan terhadap firman Tuhan itu ya dangkal tetapi dimengerti. Ya seperti itu. Nah oleh karena itulah Bapak Ibu saudara-saudara, firman Tuhan hari ini mengingatkan kepada kedua anak atau saudara kekasih kita, mengingatkan kita sebagai orang tua, mengingatkan kepada kita sebagai sanak saudara, keluarga dan jemaat Tuhan, sebagai sepersekutuan di dalam Tuhan. Untuk kemudian tetap menyatakan kesetiaan kita, baik itu dalam perkawinan kita, kesetiaan kepada persekutuan kita sebagai gereja dan jemaat Tuhan. Karena itu firman Tuhan selalu mengingatkan, jangan kamu meninggalkan persekutuan jemaat. Ya jangan sampai Wandi dengan Kenny mangka pemberkatan perkawinan toh duang bong itu masiang mak minggu ki di siapa toh? Ya minggu pole di siapa? Bulan pole di siapa? Oh namang kato oh na tayo na ditiro. Ya, yang Tuhan inginkan ialah kesetiaan dalam hidup ini. Tuhan menginginkan kesetiaan untuk pasangan kita. Karena apa? Karena Tuhanlah yang mempertemukan seorang laki-laki dengan seorang perempuan. Bukan dua orang perempuan, seorang laki-laki, atau dua orang laki-laki, satu perempuan. Tapi seorang perempuan untuk seorang laki-laki. Makanya itu hari kukutanai Wandi, kota syar kasih ngana Wandi. Ya, anak disengah anak tanggalkan itu supaya jangan menjadi ragi yang lama.
Toh, nak kuasawan eta isya Pak Pendeta. Aku kutane duga kini sisito, ku tak share kasenganan aku, apalagi aku. Iya, seperti itu. Nah, kita bersyukur Bapak Ibu saudara-saudara, mereka telah belajar setia ya dalam kehidupan mereka. Dan seperti yang saya katakan tadi, Tuhan menginginkan kesetiaan untuk pasangan karena apa? Tuhanlah yang mempertemukan. Iya. Dan Tuhanlah yang memberkati. Ya, jadi pendeta itu hanya sebagai perantara saja. Tetapi sesungguhnya Tuhanlah yang memberkati. Karena itu seorang pendeta, ya kalau pemberkatan, ya mengangkat tangan, maksudnya itu supaya kedua mempelai tetap dikuasai oleh Roh Kudus untuk kemudian memelihara kesetiaan. Mereka saling mencintai, bukan hanya saling mencintai, tetapi juga mereka saling mengasihi. Ya, mengapa saya katakan begitu? Karena cinta dengan kasih itu berbeda atau sama rakaya. Ya, berbeda. Ya, kalau cinta itu hanya sebatas pada kekaguman fisik. Ana bagarata-rata apa? Ya, ana cantik apa? Aku mencintaimu lebih daripada semua. Beribu-ribu bintang di langit, hanya 1 bulan. Iya. Seperti itu. Tapi kalau semua hilang, apalagi itu Timote, ndak kau mau medsos to, kemudian mencari yang lain. Karena apa yang ia harapkan sebelumnya sudah mulai pudar. Tapi kalau kasih, apapun keadaannya, perhatian dan kepeduliannya itu tidak dibatasi oleh apapun. Ia tetap seperti merpati, tetap setia pada pasangannya. Jadi kamu Teh Solo 2 merpatinya Tuhan. Kalian adalah merpatinya Tuhan yang dipertemukan oleh Tuhan dalam ketulusan, dalam keikhlasan hidup. Sama seperti merpati itu, ia tetap setia pada pasangannya, sekalipun pasangannya itu sudah tidak ada, tetapi ia masih tetap menunggu pasangannya itu akan datang lagi. Coba bayangkan. Dan kita harapkan Bapak Ibu saudara-saudara, kesetiaan seperti itu menjadi bagian dari hidup kedua anak atau saudara kekasih kita. Contohilah orang-orang tua kita. Ya, Papa dan Mama Wandi. Ya, sampai sekarang mereka tetap memelihara kesetiaan itu. Ya, Papa dan Mama Kenny, mereka berdua tetap memelihara kesetiaan itu. Contohilah mereka. Ya, supaya kehidupan kedua saudara pun juga ya tetap menemukan apa yang disebut dengan kebahagiaan yang sejati di dalam persekutuan dengan Kristus. Ya, agi muka pantole Wandi sola Kenny atau li tambah-tambah perkaya. Agi mulai. Agi mo. Oh, kamu sampo kali saba buda-buda tu tolaminani teh jadi iya, jadi sabara kelewan dile. Sabara kumu sola 2, ya Kenny sola Wandi. Ya. Sama. Susi moto kerinduan ya jemaat, kerinduan keluarga untuk menyanyi untuk Tuhan. Ya. Bukan untuk kalian berdua, tetapi untuk Tuhan dalam pemberkatan perkawinan ini. Susi tolak. Ya, karena itu dalam saat hening Bapak Ibu saudara-saudara, saya ajak kita semua untuk kemudian camkan syair dari lagu NKB 154 ayat yang ketiga dengan mengatakan, setialah, setialah menjadi hambanya, meski besar rintanganmu, tetap percayalah.
selalu kau dibimbing ke air yang tenang. Kelak mahkota milikmu di sapa yang tenang. Amin. Mari kita tunduk kepala dan kita berdoa, menyebut bersama atau mengucapkan bersama doa yang diajarkan oleh Tuhan Yesus. Mari kita berdoa. Bapa kami yang di surga, dikuduskanlah namamu, datanglah kerajaanmu, jadilah kehendak-mu di bumi seperti di surga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah kami akan kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang bersalah pada kami. Tapi lepaskanlah kami daripada yang jahat, karena Engkau yang punya kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Ibu bapak, saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan, kita akan masuk dalam akta peneguhan dan pemberkatan perkawinan kepada kedua anak atau saudara kekasih kita, Wandi dan Kenny. Mempelai laki-laki dan perempuan. Dalam nikah, Allah mempertanggungjawabkan kepada kita suatu tugas, yakni membentuk keluarga. Sebab itu hendaklah kamu mendidik anak-anak yang dikaruniakan kepada kamu dalam pengenalan yang benar dan takut akan Tuhan. Sekalipun dalam nikah kamu akan menanggung salib dan akan menemui untung atau malang dalam dunia yang telah dirusakkan oleh dosa, percayalah bahwa dalam Tuhan terletak perjanjianmu dalam Kristus. Hendaklah kamu mengetahui bahwa Allah menghendaki supaya kamu hidup menurut sabdanya, mengabdi kepadanya dengan keesaan percaya dan bekerja sama dalam pengasihan serta tolong-menolong dalam keperluan hidup. Kedua mempelai disilahkan berdiri. Mempelai laki-laki Wandi Setia Nigara, hendaklah engkau mengasihi istrimu dengan kasih yang benar, sebagaimana Kristus mengasihi jemaatnya. Selaku kepala keluarga, hendaklah engkau memberi hormat yang patut kepadanya, menghibur, melindungi, dan menolong dia. Hendaklah engkau melakukan pekerjaanmu dengan setia dan menolong yang berkekurangan untuk kemuliaan Allah. Mempelai perempuan Kenny Dio Bandaso, hendaklah engkau mengasihi suamimu sebagaimana engkau dikasihi oleh Yesus Kristus, supaya engkau menjadi contoh dalam melayani dengan kasih. Hendaklah engkau setia mendampingi suamimu dan memberikan tempatnya yang patut selaku kepala keluarga. Hendaklah engkau mengerjakan kewajibanmu memelihara rumah tangga dan selalu berdoa supaya dalam rumahmu nama Allah dimuliakan. Sebab itu saudara Wandi Setia Nigara dan saudari Kenny Dio Bandaso, hendaklah kamu takut akan Tuhan dan carilah damai dan anugerah dari Dia senantiasa dalam doa dan membaca Alkitab bersama-sama. Disilahkan kedua. Wah, si salam boleh? Iya, masih Mang Adi Suludui. Iya. Saudara Wandi Setia Nigara, mengakukah engkau dengan sungguh di sini di hadapan Tuhan dan jemaatnya
bahwa engkau telah menerima saudari Kenny Dio Bandaso yang tangannya engkau pegang menjadi istrimu. Karena itu engkau tidak akan pernah meninggalkan dia, dan bahwa engkau mengasihi dia dalam untung atau malang dan hendak memelihara dia seperti seorang Kristen yang setia harus berbuat kepada istrinya. Apakah Wandi Setia Negara mengaku? Ya, saya mengaku. Terima kasih. Saudari Kenny Dio Bandaso, mengakukah engkau dengan sungguh di sini di hadapan Tuhan dan jemaatnya bahwa engkau telah menerima Wandi Setia Negara yang tangannya engkau pegang menjadi suamimu? Karena itu engkau tidak akan pernah meninggalkan dia, dan bahwa engkau mengasihi dia dalam untung atau malang dan memelihara dia seperti seorang Kristen yang setia harus berbuat kepada suaminya. Apakah Kenny Dio Bandaso mengaku? Ya, saya mengaku. Terima kasih. Bapak Ibu saudara-saudara, saya jemput kita semua untuk bangkit berdiri, lalu kemudian kita menyanyikan Kiranya Halik Dunia. Kiranya halik dunia. Ya Bapak Ibu saudara-saudara, cincin ini adalah tanda yang kelihatan bahwa mulai hari ini saudara Wandi dengan Kenny telah menjalin kasih yang utuh sebagai suami istri. Dan karena itu kepada Wandi, pasangkanlah cincin ini pada jari manis tangan kanan istrimu.
Demikian juga kepada Kenny, pasangkanlah cincin ini pada jari manis tangan kiri, tangan kanan suamimu. Di dalam doamu kau sebut namaku, di dalam harapmu kau sebut namaku, di dalam segala hal namaku di hatimu. Tak dapat ku
tak dapat ku balas cintamu ayahku, takkan ku lupakan nasihatmu ibu. Hormati orang tuamu agar lanjut umurmu di bumi. Terima kasih ayah dan ibu, kasih sayangmu tetes air matamu yang kau tabur di tuai Silakan. Mari kita bersama dengan kedua mempelai kita naikkan doa syukur atas pemberkatan perkawinan yang telah dinyatakan oleh Majelis Gereja Jemaat Beringkanaya kepada kedua anak atau saudara kekasih kita. Untuk itu mari kita berdoa. Tuhan, pohon kehidupan dan pengasihan kekal, kami bersyukur kepadamu sebab mereka ini telah bertemu dalam kasih untuk mempersatukan hidupnya. Oleh sebab di luar pertolongan Tuhan mereka tak dapat berbuat apa-apa, maka kami berdoa kepadamu kiranya Tuhan memberikan kepada mereka Roh Kudus untuk memimpin mereka dalam rumah tangga segenap hidupnya. Tolonglah mereka supaya dengan kepercayaan mereka sungguh-sungguh bersandar pada pemeliharaan Tuhan. Karuniakanlah mereka anugerah-Mu di dalam Tuhan kami Yesus Kristus supaya mereka memegang teguh janji mereka itu. Kami menyampaikan doa ini dalam nama Tuhan Yesus. Amin. Keluarga yang sangat berbahagia, secara berturut-turut kita dengarkan pujian persembahan dari paduan suara merturia dan kemudian solo dari keluarga. Dengan kasih disilakan.
Di hadapan altar yang suci ini, kita saling serah diri. Di hadapan altar yang suci ini, cinta kita kan abadi. Badai topan kan menghadang, namun cinta kita takkan goyah. Tuhan kan memberi jalan serta cahayanya, mengarungi samudera cinta. Di hadapan altar yang suci ini, kita saling serah diri. Di hadapan altar yang suci ini, cinta kita kan abadi. Badai serta taufan kan menghadang, namun cinta kita takkan goyah. Tuhan kan memberi jalan serta cahayanya, mengarungi samudera cinta. Berlayar dalam bahtera, hidup seturut sabdamu. Badai takkan menghadang, namun cinta
Ya, minta maaf kepada Solo, digantikan dulu dengan paduan suara jemaat Biringkanaya berhubung karena ada kegiatan di luar, maka kami persilakan paduan suara jemaat Biringkanaya.
Dipersilakan solo keluarga. Kepala. Tiada kata yang dapat terucap.
Keluarga Bapak Ibu yang sangat dikasihi oleh Tuhan, kita akan masuk dalam persembahan syukur mengakui betapa baiknya Tuhan dalam seluruh kehidupan kita hingga pada saat ini. Maka apakah respon kita bagi kebaikan Tuhan? Pundi persembahan akan dijalankan dan juga ada kotak persembahan keluarga di depan. Dan kita iringi pujian persembahan dari PKJ 148 ayat 1, 2, dan 4.
disusul dengan paduan suara berwarna.
Kepada kedua mempelai, Bapak Ibu, saudara-saudara, terpujilah nama Tuhan atas segala persembahan pujian yang telah dinyatakan kepada Tuhan dalam pemberkatan perkawinan pada hari ini. Dan untuk itu mari kita kembali tunduk kepala dan kita berdoa. Mari kita berdoa. Kami bersyukur kepadamu Tuhan, bahwa ibadah pemberkatan ini boleh berlangsung dengan baik berkat pertolongan Tuhan, dengan memberikan kami waktu untuk menyatakan pujian dan syukur secara bersama-sama, baik itu melalui solo maupun paduan suara yang dinyatakan oleh anak-anakmu untuk kemuliaan Tuhan dalam pemberkatan perkawinan terhadap kedua anak atau saudara kekasih kami, Wandi dan Kenny. Kami bersyukur bahwa Engkau telah memberikan kami kesempatan untuk memberikan persembahan, baik itu melalui kotak persembahan maupun melalui pundi-pundi persembahan, yang semuanya kami peroleh daripadamu, dan kiranya tetap bermanfaat bagi kemuliaan dalam persekutuan kami sebagai gereja dan jemaat Tuhan, terlebih khusus di jemaat Bering Kanaya. Dan juga Tuhan, firman-Mu yang telah kami dengarkan bersama, yang memberikan penegasan kepada kami untuk kemudian menyatakan kesetiaan kami dalam hidup kami sebagai anak-anak Tuhan, terlebih khusus sebagai keluarga Allah, dan terlebih khusus lagi kepada kedua anak atau saudara kekasih kami, Wandi dan Kenny, dalam kehidupan rumah tangga mereka ke depan. Kami bersyukur kepadamu Tuhan atas kasih-Mu yang Kau tetap nyatakan kepada orang tua kekasih Bapak Yohanes bersama dengan Ibu Yuliana, yang dengan penuh kesetiaan telah membimbing dan mengarahkan anak kekasih Wandi dalam pertumbuhannya sehingga ia bertumbuh dalam dewasa dalam iman kepada Tuhan kami Yesus Kristus. Demikian juga kepada Ibu Matius dan Ibu Oktavina yang Tuhan telah peliharakan untuk menjaga dan menuntun anak kekasih Kenny sehingga ia pun bertumbuh dewasa dan menjadi kemuliaan bagi nama Tuhan, bahwa pada hari ini mereka berdua telah menerima pelayanan pemberkatan perkawinan dari jemaat Bering Kanaya, dan kami yakin bahwa Tuhan tetap menyertai mereka dalam perjalanan kehidupan yang Tuhan anugerahkan. Kami yakin dan percaya bahwa pencatatan sipil pun juga boleh berlangsung dengan baik karena berkat pertolongan Tuhan, dan kami yakin bahwa resepsi pun juga sebentar malam semua akan berlangsung dengan baik berkat pertolongan Tuhan, dan Tuhan tetap memberkati segenap keluarga yang datang dari berbagai tempat. Kiranya sukacita yang bersumber daripada-Mu tetap menjadi bagian dalam hidup kami, bahkan kami bersama-sama sebagai anak-anak Tuhan. Dan kami yakin bahwa Tuhan tetap memberkati kami sepanjang sejarah hidup kami untuk kemuliaan Tuhan. Ya Bapa kami di surga, kalau sebentar ibadah ini boleh selesai dengan baik, dan di antara kami ada yang kembali ke alamat masing-masing, kami yakin Tuhan berkati dan Tuhan tibahkan dengan penuh selamat. Dan terlebih khusus dalam persiapan kedua anak atau saudara kekasih kami, Wandi dan Kenny, bersama dengan keempat orang tua kekasih, sanak saudara dan segenap keluarga yang mempersiapkan segala sesuatunya terkait dengan resepsi perkawinan kedua anak atau saudara kekasih kami di tempat yang telah ditentukan. Dan saudara-saudara kami yang dari berbagai tempat yang akan datang sebentar, kami yakin Tuhan lancarkan perjalanan mereka dan nantinya boleh tiba di tempat tujuan di acara resepsi dengan penuh selamat dan bersuka cita bersama dengan kedua anak atau saudara kekasih kami, Wandi dan Kenny. Segenap keluarga yang datang dari berbagai tempat, kami percaya bahwa semua itu Tuhan tetap memberkati, dan ketika acara demi acara telah selesai dan mereka akan kembali ke alamat mereka masing-masing, kami yakin bahwa Tuhan menuntun mereka. Dan kami segenap majelis gereja, pengurus OIG, guru sekolah minggu, para pekerja gereja, tenaga bangkang, dan segenap warga jemaat Bering Kanaya, Tuhan tetap memberkati kami untuk mempererat persekutuan sebagai anak-anak kerajaan Allah. Demikian juga dengan gereja-gereja Tuhan, kami yakin bahwa Tuhan tetap memberkati kami bersama untuk melaksanakan tugas dan tanggung jawab bersama. Demikian untuk pemerintah bangsa dan negara kami yakin Tuhan memberkati dan memberkati perdamaian dunia ini. Terlebih khusus di Timur Tengah, perang di antara mereka, kami percaya bahwa Engkau selalu hadir di sana, dan perang itu boleh selesai atau boleh berhenti, damai sejahtera yang bersumber daripada tetap menjadi bagian hidup kami bersama.
Ya Bapa kami di surga, inilah doa kami yang kami sampaikan beralaskan kasih Kristus Tuhan dan Juru Selamat kami datang berdoa. Haleluya. Amin. Karena itu Bapak Ibu Saudara-saudara, saya jemput kita bangkit berdiri, lalu kemudian kita mendengarkan petunjuk hidup baru. Di situ dikatakan, oleh sebab Tuhan telah menjadi saksi antara engkau dan istri masa mudamu, yang kepadanya engkau telah tidak setia, padahal dialah teman sekutumu dan istri perjanjianmu. Maliaki 2 ayat 14. Amin. Kita puji muliakan Tuhan dari NKB 196 ayat 1, ku beroleh berkat dan kalimat selanjutnya. Mari kita bersama-sama tetap camkan apa yang telah kita alami dan dengar dalam ibadah pemberkatan perkawinan hari ini. Dan karena itu dalam keadaan berdiri di hadapan Tuhan di dalam gedung gereja ini, bersama dengan kedua mempelai, arahkanlah hati dan pikiranmu kepadanya, serta terimalah berkat daripadanya. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Amin. Kita puji muliakan Tuhan dari nyanyian syukur terima kasih Tuhan dan kalimat selanjutnya. Terima
masuk dalam acara selanjutnya, yaitu ungkapan hati atau ucapan terima kasih keluarga yang akan disampaikan oleh Bapak Peter Lambe P. Bandaso SOS. Salamat sitamu mali paraya sitiro kaboro laku kita solanasang tu mak dioren lan banuan na puang matua atu yate kure semangat tu atu disorong lako kaleku lau lan wakili keluarga laum parampo sang buku kada sang patikan nabisara tanda kurean sumangakna keluarga apa dolo jomai kikanasai kumua lantangah tangana keluarga buden patu toruan ambeki den patu toruan indoki den patu toruan kipokakanna belanna naola mo kadaturu angki ma'din bendan atu totemo dolo jomai kikua mekatabekan lako Bapak Pendeta Manase Dila Randa STH dengan Ibu Pendeta Abigail Tandirerung beserta Tangke Paru, minta maaf, iya, bersama seluruh majelis jemaat yang hadir pada saat ini. Mereka tabe dukakan lako teruan nambe, teruan nindo, lan mintu kau koran apa bang mau tu baginta lan unnolai kara-kara yato mereka tabe dukakan lako seluruh keluarga besar ya yang kami tidak sebutkan satu persatu. Mereka tabe dukakan lako seluruh undangan, seluruh anggota jemaat Gereja Toraja Jemaat Biringkanai yang hadir pada saat ini. Kami keluarga saat ini, kalau kami lihat kedua anak kami, Wandi Setianira dan Kenny Dio Bandaso, mereka begitu tersenyum, mereka begitu bahagia, dan kami pun kedua orang tua dan seluruh keluarga besar keluarga besar Kiding Alo dan keluarga besar Pongsumben, keluarga besar Bandaso, keluarga besar Patongloan, keluarga besar Maramis. Benar-benar kelihatan di wajah kami saat ini sukacita, bahagia, ada senyuman oleh karena kirasakan tongan keluarga besar
narasa kantongan kedua anakki Wandi dan Kenny, hari ini Tuhan yang Maha Kuasa, yaitu Yesus Kristus, telah memberkati rumah tangga kedua anak kami. Mangka munapasakke puang rampanan kapakna kedua anakki. Ia moto rasa bahagia, senyum dari seluruh keluarga, ya, semua itu saya kira keluar dari hati kita bahwa hari ini kita benar-benar bersukacita atas semua yang keluarga rencanakan dan telah berlangsung sesuai yang kita rencanakan, dan kita percaya semua karena pertolongan kasih dari Tuhan yang kita sembah, yaitu Yesus Kristus. Selanjutnya, izinkan kami juga mewakili keluarga menyampaikan ungkapan terima kasih. Yang pertama, kami menyampaikan terima kasih kepada Bapak Pendeta Menase Dilan Randa STH yang hari ini atas kehendak Tuhan boleh melakukan pemberkatan nikah atas kedua anak kami, Wandi dan Kenny, beserta seluruh majelis yang membantu dalam ibadah pemberkatan ini, sehingga pemberkatan ini bisa berlangsung dengan baik. Ya, kami keluarga besar menyampaikan terima kasih yang sebesar-besarnya. Doa kami kiranya Bapak Pendeta dan seluruh majelis, Tuhan Yesus terus memberikan kekuatan, memberikan iman yang kuat untuk terus melakukan pelayanan-pelayanan sesuai dengan tugas yang ada di pundak Bapak Pendeta dan seluruh majelis. Kami juga menyampaikan terima kasih kepada seluruh Toruan Nambe, Toruan Indo, lan kedua keluarga besar dari kedua mempelai, yang mana atas kebersamaan, atas rencana-rencana yang sudah dibicarakan, dirapatkan bersama, sehingga apa yang kita rencanakan semua boleh terlaksana dengan baik. Atasnya kami menyampaikan terima kasih kepada Ambe, Indoki, Siunuk Solanatsang yang hari ini boleh hadir. Kami juga menyampaikan ucapan terima kasih kepada kita semua, seluruh tamu undangan, seluruh jemaat Gereja Toraja, Jemaat Biringkanaya yang boleh hadir untuk memberikan dukungan doa bagi kedua anak kami, bagi kami keluarga besar, dan kami percaya doa-doa yang dinaikkan untuk kedua anak kami, rumah tangga yang baru dibentuk ini, Tuhan Yesus akan terus menyertai. Tuhan Yesus akan terus menolong dalam menjalani rumah tangga yang baru ini, dan kami percaya Tuhan Yesus akan terus memberi hikmat kepada kedua anak kami, Wandi dan Kenny, sehingga seluruh nasihat-nasihat yang sudah disampaikan itu menjadi pegangan bagi kedua anak kami. Selanjutnya kami juga menyampaikan permohonan maaf kepada kita semua apabila dalam pelaksanaan ibadah ataupun dalam beberapa kegiatan yang kita sudah lakukan sampai saat ini, mungkin ada salah kata atau ada salah sikap atau perbuatan dari keluarga kedua mempelai. Saat ini kami
mohon maaf yang sebesar-besarnya, dan atas semua yang sudah diberikan, yang sudah dibuat bagi kedua anak kami dan kedua keluarga besar, kami menyampaikan terima kasih. Tuhan Yesus yang akan mengembalikan semua dalam kehidupan Bapak, Ibu, saudara-saudara sekalian. Itulah ungkapan terima kasih mewakili keluarga, sekaligus permohonan maaf kalau ada hal-hal yang kurang berkenan bagi kita sekalian. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Ya, demikian ungkapan terima kasih dari keluarga yang disampaikan oleh Bapak Kekasih, Bapak Luther Lambe P. Bandaso. Kiranya Tuhan Yesus senantiasa memberkati dalam segala kehidupannya. Keluarga yang sangat berbahagia, kedua anak kekasih yang sudah menerima pemberkatan nikah dari Gereja Jemaat Biringkanaya diucapkan terima kasih. Seluruh majelis yang bertugas menyampaikan terima kasih dan kiranya senantiasa berbahagia di dalam menempuh hidup baru bersama dengan keluarga besar. Dan demikian seluruh rangkaian ibadah kita pada saat ini. Yang dikatakan berbahagia adalah kita semua yang hadir menyaksikan pernikahan kedua anak kekasih kita. Mari kembali dengan penuh sukacita, Tuhan Yesus mengiringi perjalanan kita. Tuhan Yesus memberkati. Ya, setelah ini ada foto keluarga. Yang pertama pengantin bersama dengan pendeta dan seluruh majelis. Kemudian pengantin bersama kedua orang tua perempuan, pengantin bersama dengan kedua orang tua laki-laki dan saudara perempuan atau saudara laki-laki. Disilakan. Kalau ada keluarga yang ingin memimpin foto bersama, kami silakan ya. Ya, pendeta bersama dengan kedua mempelai. She's been here every step since the day that we met. Scared to death to think of what would happen if she ever left. So don't you ever worry about me ever treating her bad. I've got most of the best done so far. So bring on the better ones. And till death do us part, there's no doubt in my mind. It's time, I'm ready to start. I swear to you with all of my heart, I'm gonna marry your daughter and make her my wife. I want her to be the only girl that I love for the rest of my life. And give her the best of me till the day that I die. Yeah, I'm gonna marry a princess and make her my queen. She'll be the most beautiful bride that I've ever seen. I can't wait to smile as she walks down the aisle on the arm of her father. On the day that I marry your daughter. The first time I saw her, I swear I knew that I'd say I do. I'm gonna marry your daughter and make her my wife. I want her to be the only girl that I love for the rest of my life. And give her the best of me till the day that I die. I'm gonna marry a princess and make her my queen. She'll be the most beautiful bride that I've ever seen. I can't wait to smile as she walks down the aisle on the arm of her father.